Hallo, leewe Frind. Welkom to daut Ministerium vom Jnodenglowen aun Jesus Christus. Nu hia een Wuat von de Bibel von dit Dach. Hallo. Hallo. Welcome. Wie freien ons, noch waut Dinja mettodeelen. Wäajens daut es soo sea scheen. Daut es Läwen, wan wie kjennen von Gott sien Wuat räden. Yes. Daut jeit bloos soo scheen. Un dan kaun ekj opphieren met von dee Dinja räden. Daut jeft eene ennaliche Erfrischunk. Yes, un de gaunze Welt rom ons endat, wan wie von dee Dinja räden. Wow, daut es soo sea interessaunt. Wie beschäftigen ons sea väl met Dinja von en dise Welt. Enne Städ met de Dinja von waut ons jehieren deit. Waut wie kjennen haben en dise Welt, wan wie doano horchen. Amen. Amen. Soo, wie räden jistren von Daniel un wie räden von wuarom Jebäda fa un nich jeauntwuat woaren. Well, wie haben mol en Johanes 5, Varsch 13. Wie haben ons mol kjikjen, waut sajcht de Niee Bunt? De Niee Bunt, dee krakjt, dee deit daut enforcing, dee deit daut en Krauft saten. En Krauft saten, bestädjen, waut em Oolen Bunt passieet. Hey, daut es noch deselwja Gott. Wie haben nu een nieet Covenant, wie haben eene niee Vespräakjunk, wie haben waut Bätret aus waut jane hauden. Soo, wan Daniel aul soone groote Openboarunk jekjräajen haft, dan froag ekj mie, wua sie ekj? Wua sie ekj von dee, daut ekj dee Dinja nich weet? Un wuarom weet ekj dee nich? Wiels ekj nich no dee sieekj. Wie sellen onse Tiet, wua wie vondoag dän Dach bie sent, kloa weeten. Oba jo, oba jo, 100%. Wie motten kjikjen, äwa waut de Niee Bunt von Jebäda rät. Wie motten 1. Johanes 5, Varsch 13. Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen. Soo, dit es fa een niejebuarna Mensch, dee Jesus haft aunjenomen. Wan wie Jesus aus Herr bekjanen un jleewen, daut Gott dän haft oppjewakjt, dan sent wie seelich, dan hab wie dän aunjenomen. Amen. Soo eefach. Un eenjemol woa wie ons daut soo schrakjlich schwoa vedeenen. Un äwa jane oole Profeeten, wan wie von Daniel, dee musten lieden fa 3 Wäakj un prachren. Un aunhoolen. Aunhoolen, aunhoolen, fausten un nich natieelich äten un daut bruck wie vondoag nich. Wie sent een nieet Bunt, wie haben eene bätre Vespräakjunk. Wow. Un hia sajcht hee, dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut es Jesus Christus. Daut jie weeten, okay, hia rät hee nu noch wieda aus bloos jleewen. Dit eene Dinkj sell wie weeten, ooda kjenn wie weeten, wan wie daut jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Wanea hab wie daut? Ieescht emol woat mie jesajcht, oh, wan wie mol woaren stoawen un dan veleicht woa wie dan em Himmel aunkomen un dan woat daut eewje Läwen aunfangen. No, daut fangt dän Dach aun, waut wie Jesus aunnämen aus ons Herr un Heilaunt. Halleluja. Jo. Un wuarom sent wie opp dise Ieed dan soo vetwiewelt? Wan wie nich onse Identity weeten. Identität, wan wie nich weeten, wäa wie en Christus sent, waut Christus werkjlich fa ons haft. Varsch 14. Wie kjennen ons secha sennen, daut hee ons hieren deit, wan wie am no waut froagen. Soo, krakjt aus Daniel. Wie räden jistren von, kjikjten jistren en Daniel. Un du soo schwind, daut du aunfangst to bäden, schekjt Gott de Auntwuat. Vondoag schekjt hee die nich derch een Enjel, vondoag schekjt hee derch dän Heiljen Jeist, waut en ons wont, wan wie daut jleewen. Wan wie daut jleewen. Un dan sajcht hee, daut no sienen Wellen es. Okay, foaken bäd wie, na jo, Gott, wan daut dien Wellen es, dan saul dit un dit un jant passieren. No, no, no. Daut es oajch. Wie sellen weeten, waut Gott sien Wellen fa ons aus siene Kjinja es. Krakjt aus Daniel. Daniel wia em Oolen Bunt. Un hee jinkj un hee laus something un hee säd, okay, something es hia nich rajcht. Nu woa ekj utfinjen, waut daut es. Jo. Daut es miene Oppgow vondoag. De Bibel läsen un froagen, un wan ekj doo dan something, de Heilje Jeist woat mie Dinja openboaren. Un dee woat mie krakjt daut Dinkj nu moaken, nu hinjaraun sennen, waut mie krakjt fa vondoag fält to weeten. Un dan kaun ekj Gott froagen, waut meent dit fa mie vondoag? Soo, wan wie nich weeten, waut Gott sien Wellen es, dan woa wie ieescht seenen, waut Gott sien Wellen es. Yes. Un dan woa wie daut bäden, waut Gott sien Wellen es. Nich, muchst du daut doonen? Du hast nich soo daut. Wie weeten daut, daut Gott ons hieet. Un wan wie weeten, daut hee ons hieet, Wan wie am waut froagen, dan weet wie uk, daut wie daut haben, om waut wie bäden. Okay? Un wanea jleew wie dan, auf wie daut haben, wan wie doa om bäden? Wan wie daut ieescht seenen, ooda wan wie bäden? Saul ekj die mol eene Auntwuat jäwen opp daut? Jo. Sea wichtich. Gott hieet un auntwuat fuaz. Oba hia es nu een Dinkj, daut es fa ons to seenen, waut es Gott sien Wellen. Wie haben mol en Markus 11. Daut es fa mie sea scheenet Dinkj. Hia sajcht Jesus to siene Jinja, hia sajcht Jesus to siene Jinja: Jie. Hee sajcht hia soo: Ekj saj junt de Woarheit. Wäa to disen Boajch sajen wudd. De enjlische Bibel sajcht: Wäa emma. Wäa emma. Wäa best du? Best du een von de Wäa emma? Ekj sie. Dee, wäa Jesus haft aunjenomen, daut eewje Läwen haft? Daut es de Wäa emma. Daut es de Wäa emma, wan du Jesus hast aunjenomen. Du best een von de Wäa emma. Häw die opp un schmiet die en daut Mäa un em Hoat nich doaraun twiewelt. Oh, horch mol. Aha. Soo, wan ekj nu nich mea weet, aus Gott sien Wellen fa mie goot ooda schlajcht es, jesunt ooda krank es, doa sent, ekj haud kjeen Twiewel, aus ekj Jesus wieda kjanen lieed, aus ekj aunfunk de Bibel to studieren. Ekj haud kjeen Twiewel, nuscht. Dit es waut Gott jesajcht haft un dit passieet. Un Mensch, ekj sach Dinja, wie sagen Dinja en ons Läwen un en ons Futuro, en onse Tookunft. Un wie sagen financial Dinja, waut woascht du? Finanzielle Dinja. Finanzielle Dinja sagen wie, un wie sagen daut gaunz ieeschte wia Fräd un Leew bie ons. Wow! Wie beläwden soone Leew, waut wie nich mol jejleeft hauden, daut opp dise Welt kunn sennen. Soone Leew beläwd wie, daut wia daut ieeschte bie ons. Un dan kjeem Jesuntheit. Jo. Un dan kjeem, wie wellen seenen, waut es doa noch mea fa ons. Un dan kjeem Prosperidad. Mott sajen, daut wie een bätret Wiedakomen hauden. Ekj schauft 24 Stunden aum Dach un beeset Läwen un schrakjlich schwoa. Kjeen Scheen un kjeene Fräd. Oba aus ekj dit ieescht lieed, dan deed ekj eefach opphieren met utschaufen, ekj kunn Trakta, deed utschaufen, hieed ekj opp met utschaufen, wäajens waut, wäajens een Varsch haud Gott väa to mie jesajcht. Daut es en Matäus 6, Varsch 33. Sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit. Wuarom saul ekj no de Jerajchtichkjeit sieekjen? Ekj saul doa no sieekjen, wäajens ekj sie jerajcht. Nich wäa ekj sie, nich fa waut ekj jedonen hab, ooda fa woo fein ekj läsen kaun, ooda woo väl ekj jeläst hab, ooda woo fein ekj bäden kaun. Haft nuscht doamet to doonen. Daut haft doamet to doonen, daut ekj aun onsen Rada, aun mienen Rada, aun mienen Heilaunt, Jesus Christus, jleew, daut hee daut vollbrocht haft. Doa endat mien Läwen, ons Läwen, onse Kjinja äa Läwen, de Läwes rom ons, dee loten ons nu aundasch. Wie kjikjen dee nu von eene aundre Sied aus waut wie ieescht deeden. Wie kjikjen nich mea von de Sinda Sied, wie sent nich Sinda. Nä. Wie doonen Dinja, waut nich rajcht sent. Wie sajen, wan du west no sindjen, jo. Oba wie sent eene niee Kreatua. Wie motten daut nu vestonen, wie räden nu von dän nieen Mensch. Wie räden nich von dän oolen Mensch. Jo, daut waut en ons nie jebuaren woat, daut es daut Poat, waut doa jerajcht un heilich jeworden es. Wan wie von de Sied bäden, aus wan wie noch een Sinda sent, daut es wuarom wie nich Jebäda jeauntwuat kjrieen, wäajens waut, wäajens wie haben ons Foot opp een Schepp un opp de drieeje Ieed haben wie ons eenen aundren Foot un daut oabeit oba nich. Wie sent emma, wie stonen emma vetwiewelt. Hia sajcht hee gaunz kloa, ekj haud kjeen Twiewel, aus ekj aunfunk de Bibel to läsen. Ekj haud kjeen Twiewel. Weet jie, waut mie brocht biem Twieweln? Met Menschen to doonen haben, waut lang wieren Christ jewast, never de Woarheit jejleeft hauden. Daut brocht mie biem Twieweln. Oba ekj must eene gaunz kloare Jrenz trakjen. Ekj haud een Velangen met Menschen. Oba ekj mott soo oppaussen. Krakjt soo en Jesus siene Tiet. De Juden, fa dee waut hee wia jekomen, dee jleewden nich aun am. Oba de Onjleewje, dee waut, de Nich-Juden. De Nich-Juden. Dee neemen am aun. Dee kjeemen voll ver am doa, wieren Sinda un dee vejeef dee doa. Wie wieren uk von de Nich-Juden. Amen. Oba hia sajcht, hia rät hee to soon Mensch aus to die. Krakjt du. Wan du to disen Boajch sajen wurscht, waut emma de Boajch en dien Wajch es, aus daut Krankheit es, aus daut Oamoot es, aus daut bedrekjt es, daut haft Jesus rein aula betolt. Nem daut aun, daut es foadich. Ekj jleew daut. Hee sajcht hia gaunz kloa: En däm Hoat nich twiewelt, nich twiewelt, oba jleeft. See, hia sent twee gaunz veschiedne Dinja. Hia moakt hee eene sea kloare Jrenz. Wan du twiewelst, Jakobus sajcht, een Twiewla brukt nich jleewen, daut hee waut kjricht. Wäajens waut? Wäajens du motst em Gloowen bäden. Du motst em Gloowen. Un hia sajcht hee gaunz kloa, oba jleew, daut daut passieren woat, woat daut kjrieen, waut hee bät. Halleluja. Kjikj mol hia. Hia sajcht hee gaunz kloa, un ekj jleew de Schreft. Jo. Doawäajen saj ekj junt, om waut emma jie bäden. Hia sajcht hee, om waut emma jie bäden. Wow. Jleeft, daut jie daut kjrieen un jie woaren daut haben. Wanea? Wan wie bäden. Wanea sell wie daut jleewen? Wan wie bäden, dan daut jleewen, soo kloa aus wan du daut aul ver diene Uagen hast. Wan du daut ieescht sitst, daut du daut hast, dan jleefst du nich mea, dan weetst du, daut du daut hast. Soo, wie jleewen, wan wie bäden, dan jleew wie, daut wie daut jekjräajen haben, un dan woa wie daut kjrieen. Wie mol trigj no Daniel gonen. Aus du aunfungst to bäden, jeef Gott mie eene Auntwuat fa die. Wie haben een bätret Bunt. Wie haben dän Heiljen Jeist, wie haben Jesus Christus. Wie bäden von dise Sied Kjriez. Dee bäden noch von jane Sied Kjriez. Jo, von jane Sied, wua de Erfellunk noch nich passieet wia. Jo, wua noch kjeen Mensch von nieem jebuaren wia. Wie sent von nieem jebuaren. Un ekj jleew, jo, un wie kjennen ons en dit sea, sea bäta kjrieen, woo daut hia soo sajen, daut nich twiewlen, oba jleewen, daut daut passieren woat, dan woa wie daut kjrieen. Un ekj weet nich, aus jie uk mol woaren soont jehieet haben, oba ekj hab mol soont jehieet, wan een Mensch waut jebät haft, un doa hinja sajcht hee noch, ekj jleew nich, daut daut passieren woat. Wuarom bätst dan? Wuarom bätst dan? Dan hast du die daut Jebäd aul selfst utjecancelt met, like, daut selfst to nuscht jemoakt, met daut du nich jleewen deist, wäajens een Twiewla woat nich kjrieen. Woat nuscht kjrieen. Een Dinkj, waut du jebät hast, un du hast daut noch to kjeenem jesajcht, oba waut du jebät hast. Soton weet daut. Un dee woat to Mensch sajen, un dee woat von Mensch en dien Wajch schekjen, soo goot aus mäajlich, un woat krakjt von soon Dinkj räden un woat sajen, daut haft kjeenmol jeschauft. Waut jleefst du? Waut jleefst du? Du motst wie dan daut sea kloa haben, wan daut fa jana noch kjeenmol jeschauft haft, oba fa mie woat daut, wäajens ekj jleew, ekj hab daut Jebäd un mien Voda woat vesorjen, fa daut ekj daut woa kjrieen, waut ekj jleewen doo. Wie woaren ons met spooden, ons Tiet es meist äwa, un hia es oba noch soo väl, soo väl. Johanes 14. 14, Varsch 14. Waut jie en mienen Nomen bäden woaren, woa ekj doonen. Hia, de Jesus sajcht dit hia un ekj hab hia kjeen Twiewel aun. Wan daut nich schaufen deit, daut es hia benn. Daut es hia benn. Daut es nich, niemols Gott. Daut es niemols Gott. Wan wäa mie goot es, woat miene Jeboten hoolen. Wow. Ah, woo sent de Jeboten? Lot wie hia mol kjikjen. 15, Varsch 17. Dit Jeboot jäw ekj junt: Siet eena däm aundren goot. Un hia steit de 613 Jeboten, Jesazen, aula hoolen, wie wellen leewa dit. Ekj well mie leewen. Jo. Varsch 12 sajcht hee: Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda goot, soo goot sent, aus ekj junt goot wia. Hey, Jesus velangt nu, daut wie sellen dän aundren soo goot sennen, aus hee ons wia. Daut es jo onmäajlich. Jo, daut es. Wan wie daut met onse Krauft wellen doonen. Wanea kaun ekj een Mensch soo goot sennen, aus Jesus mie wia? Varsch 9. Soo aus Gott mie goot es, soo sie ekj junt uk goot. Hey, dit mott ekj ieescht aunnämen, daut Gott, daut Jesus mie goot es, soo aus Gott Jesus wia. Amen. Daut mott ekj ieescht aunnämen. Ekj kaun nich een aundren leewen, wan ekj dee Leew nich hab aunjenomen. Ekj kaun een aundren nich vejäwen, wan ekj nich Vejäwnis aunjenomen hab. Daut es fa mie kloa. Doawäajen es daut soo leicht, ekj näm daut bloos aun un dan saj ekj, okay, ekj jleew daut. Daut es eene Entscheidunk, waut ekj moak. Ekj moak eene Entscheidunk. Aus ekj daut feel, aus ekj daut soo see, aus ekj daut soo feel, dan go ekj no. Ekj go biem Gloowen. Jo. Wäajen Jesus velangt Gloowen. Lot junt von mie goot sennen un läft doano. Soo, wan wie daut nich mol aunnämen kjennen, ons nich mol loten von Jesus goot sennen, woo well wie dan dän Näakjsten leewen? Wow, Halleluja, Lied. Menschen, Breeda un Sestren, kjikj mol, waut de Schreft sajcht. Froagt dän Heiljen Jeist, junt daut to openboaren. De Heilje Jeist es wellich. Dee sajcht hia sea kloa: Ekj saj junt de Woarheit. 14, Varsch 12. Ekj saj junt de Woarheit. Wäa aun mie jleeft, nich doa. 16, Varsch 12. Ekj hab junt noch väl to sajen, oba jie kjennen daut nich vedroagen. Oba wan de Jeist, dee de Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden, hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft, un woat junt sajen, waut noch komen woat. Wie haben dän Heiljen Jeist, wie kjennen de Dinja aula, de Heilje Jeist kaun ons de Dinja openboaren. Wan wie em Fleesch wellen Dinja vestonen, dan kjenn wie dee nich vedroagen. Un hia sajcht daut, wan de Jeist ieescht komen woat, dit wia noch ver Jesus nom Himmel fua, wiels de Jeist kjeem mol, aus Jesus ieescht nom Himmel jefoaren wia. Amen. Soo, nu es de Jeist hia, dee waut ons aules lieren woat. Johanes 15, Varsch 9. Soo aus Gott mie goot es, soo sie ekj junt goot. Woo wia Gott Jesus goot? Woo wia dee dän goot? Wow. Hast du mol äwa jedocht, woo Gott Jesus goot wia? Lot junt von mie goot sennen un läft doano. Woo sell wie läwen? Wie sellen doano läwen, daut wie von de Wajch kjikjen, daut Jesus ons schentlich goot es. Wan wie mol schwind, ekj hab noch mea Varschen, waut ekj wudd jleichen mettodeelen. Ieeschte Petrus. Ieeschte Petrus, nä, sorry, tweede Petrus 1, Varsch 3. Siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken. Hey, dee haft ons aules jeschonken. Paul deed een Breef schriewen no de Efeesa, ieeschte Efeesa 1. Un doa sajcht hee, hee mucht, daut wie daut Vestentnis, daut wie daut muchten vestonen kjennen, Erkjantnis kjrieen. Un woo kjrie wie Erkjantnis? Von läsen. Woo groot daut es fa ons. Waut Christus haft. Wie sent en de Jeistawelt met aule jeistliche Säajnungen jesäajent. Hia sajcht hee, siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken, waut wie toom seelich woaren un em frommen Läwen brucken. Doaderch daut wie däm kjanen lieren, dee ons soo väl Goodet tookomen leet, daut hee ons to siene ieejne Harlichkjeit beroopen deed. Wow. Soo hia, wan wie hia kjikjen doonen, well wie hastich sajen, wan Gott ons met tietelje Dinja jesäajent haud, dan aus dee met jeistliche Säajnungen deed, dan wieren dee aula vekomen. Wäajens waut? Wäajens daut wia 2000 Joa trigj. Daut es wuarom daut en de Jeistawelt haft, un woo kjemt dee en de tietelje Welt nenn? Wie läsen daut, un wie hieren daut, Gloowen kjemt derch daut Hieren, un wie jleewen daut, un wie spräakjen daut. Wow, ekj wudd noch väl mea haben mettodeelen met junt, oba et es goot äwa Tiet jegonen. Wie säajnen junt, un ekj moak junt Moot. Sieekj en daut Wuat un bäd un froag dän Heiljen Jeist. Prachat Gott. Saj eefach bloos: Gott, ekj mucht weeten, waut dit es. Ekj mucht weeten, waut du von Plon fa mie hast. Jesus fruach siene Jinja een Dach: Waut sajen de Menschen, wäa sie ekj, de Gottes Sän? Un eena sajcht soont, eena soont, eena soont. Un dan sajcht Jesus: Waut saj jie? Soo, Jesus fruach mie: Waut saj ekj? Waut saj ekj? Waut sajchst du? Un waut sajchst du? Wäa es Jesus fa die? Waut haft hee fa die jedonen? Amen? Amen. Wie wellen ons doa mol opp beschaftjen un kjikjen. Wie säajnen junt un wie spräakjen junt Moot too un bloos mootich verwoats. Jesus haft mie frie jekoft von daut Jesaz, daut Gott mie kaun aunnämen aus sien ieejnet Kjint. Galata 4, 14. Wie sent hia derch dän Gloowen aun Jesus Christus, aula Gott siene Kjinja.